Ɛ walɛ cäŋ 23 kä pay bärɔw diɛ run 2026. A liak a te Kuoth Nhial kä yɛn i̱ diaal video dee wä guic täk kɛ wä ca ŋä jiök cäŋ a dan mama ci yɛn cäŋ a lar yɛn wut mi cɔal Dɛn Tuaŋ kɛ wä ci nɛy lɛn a gɔ̱r nhial. Ɛn ɛ cua bä kä la video bi raan ben kɛ mi cɛ nhɔk kä wä bɛ do̱rɛ bɛ ben com kɛ jɛ. Kä jɛn bä ca kɔn jiök rɛy rieni Kuɔth ɛ wa li̱eŋ ruac in nöŋ ɛ ka̱n. Tëëkɛ Baibol mi la ka̱mɛ kɔn cäŋ ɛ dan cä lɛ ben päl kɛ dɛr mani. Ɛ la Baibol ɛmɔ diit dee bi̱t ciökä 123, 123, cɛ tha̱a̱ny tha̱a̱ny in wä mat tëëkɛ puɔ̱th. Ber kä ma raan kɔn nhial. Ɛ jɛn gɔɔy mat ɛ mëë ci kɔn ɛ kulɛ nɛn pan mëë ca tok rɛy wec mi cɔal i̱ Ethiopia. Kä mat ɛ pan ɛ tëë tuuk ɛ ba ŋa̱t mi di̱t mi cɛ rɛ kɛ ŋa̱t ɛ pan ɛ ba la̱t kɛ ŋa̱ni kɛ nɛy ti cɔal ɛmɛn. In ca la rɛy rieni Kuɔth in wä ba ciek ji̱ päl kä ni kɛ kui̱ dapädɛ. Ɛ la cieŋ mi cɛ ruac rɛy duɔ̱ɔ̱r ɛ gua̱a̱m mɔ cieŋ mi cɛk cɛk ɛlɔ̱ŋ la ba mi puɔl puɔl. Jɛn ɛ jiök yɛ cieŋ ɛ dan yɛn nyit lɔw nuäär nɛ mɛ ruac ɛ thi̱n ɛ bum. Kä pan mëë cia lat yɛn gaat lɔk ɛ cia ben kɛɛl ɛ la lɔw community. Kä ŋa̱t ɛ ŋa̱t ɛ pan kä Ethiopia. Ɛ yɛn ɛ bä la lɔw community. Kä ŋa̱t la ŋa̱t ɛ kä America mɛ. Ɛ yɛn bä la lɔw community. Kä ŋa̱t la ŋa̱t ɛ kä Canada. Ɛ yɛn bä la lɔw community. Kä ŋa̱t la ŋa̱t ɛ kä Australia. Di̱t ni cieŋ. Di̱t ni cieŋ. Ci dhɔl lɔk rɔ dee ben däk ɛ walɛ kɛ kumɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Mi cieŋ ɛ ɣöö pälɛ na kä cɛlɛ jɛ. Canɛ liŋ tɛ̈ kä dhɔl da̱ŋ rɛw ɣöö tëëkɛ buɔ̱n mi ci jiɛɛr rɛy dhɔaaran tho̱ŋ mini kä Bentiu. Ala ɣöö bëë kä Jubɛ ca nɛy di jɛ naŋ 320 ca kä bɛ näk. Ɛ la lar ɛn mama mual diaal a maat kɛ wut jäŋ mi cɔal i̱ Salva Kiir cɛ ram maar kɛ thɔl. Puɔ̱ny cuɔl kɛ ɣöö thol ɛmɛ di yɛ pal i̱ Kuoth kä yɔ jɛn bi cam ɔ bɛ ji̱ näk. Ɛ jɛn ta̱a̱ kɛ wut mi cɔal i̱ Salva Kiir. Kɛ ɣöö jɛn cɛ go̱r do̱r mi cɔal Nuäär la cuɔ̱ŋ nɛ kɔn nhial tin kɛ wä cäŋ kɔk rɔɔdu kä miɛk kɛ kuak ku diaal imɛ in Nuäär rɔɔdiɛn ka̱m kä mɔ. Mɛ lar kɛ wut mi cɔal i̱ Gatwec May. Ɛn ɣöö kɔn canɛ dual canɛ lɔ ɣɔn. Cikɛ dual ka̱n kä Jubɛ la nɛɛkiɛn na̱kɛ. Cakɛ buŋ mä kɛmɛ kɔl mi ca dee näk nɛɛkiɛn kä ŋuɔ̱t bä na̱k ɛ do̱riɛn ka̱n ɛ pälikä kɛn i̱ cikɛ dual. Kä ka̱n do̱riɛn mi cɔal i̱ Nuäär ka̱n ɛ pälikä i̱ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ jiɔn ɣöö wiaa na̱k kɛ. Ŋuɔ̱t ɛ mi na̱k ɛ Nuäär ɛmɛ walɛ. Kä gatdä kɔn ɛ kä Jubɛ kä ŋuɔ̱t ɛ cɛ waŋdiɛn lɛp. Ɛn Yecu wä rɛydiɛn cɛ waŋdiɛn ciɛ lɛ bɛ ŋa̱c jɛn ɣöö mi cɛ nɛ lat i̱ mi jiääk. Dee kɔn ku la pek di ɛ ci kɔn ku la ruac kä midia kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr. Kä kui̱c kɛn dee kä mi jiääk kɛnɛ mi gɔaa. Wi̱ny muɔ̱n ɛmɛ nɛ Kuɔth Nhial thil mi la ji̱ di̱t. Dee guic ɛ ɣöö dhɔn weri cäŋ ala ba ko̱o̱p ba näk bi cäŋ a ba ko̱o̱p ba näk Kuoth Nhial ɛ te nhial ni ja̱a̱cin. Dee ko̱r ɛmɛ dee käthi kä kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci raan dee ŋa̱c in ɣöö dee ko̱r ɛmɛ käthi kä jɛ. Ɛn jumɛ ca wee wec ti̱n ɛmɔ dee Kuoth ɛ däk ala Kuoth Nhial cuɛ pen Jeriko mi ca rialikä gua̱a̱c cuɛ däk. Kuoth ɛ te nhial la duɔ̱ɔ̱lädɛ ni nhial. Kä dee nööŋni piny cäŋ jɛn i̱ yɔr ni mac piny te thil ram dee thak. Kä gat kɔn diaal ɛ Jubɛ mi cɛ ji̱ kɛ te mëë Jubɛ ma waŋɛ jɛ dhil 1 minute kä ruaat dee dɔp ɛ Jubɛ bi thil duɔ̱ɔ̱r. Kä dee nɛɛkɛ lä ni thuɔ̱k ɛ pi̱c kä Jubɛ dee kɛn kɛn kä dee nɛy diaal in akɛ gaat Junub do̱ri jɛn 104 tin guun akɛ näkdiɛn kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr ci kɛn dee kɛn tetdɛ. Wi̱ny muɔ̱n mɛ lɛr rɔ la duthi. Jɛ la lar kɛ ŋak ji̱n ɛ wec guur ci ja cieŋ i̱ jiäk la ji̱ puɔlɛ. Kɛ bi riɛk lɔ jek. Di yɛr a liak a te kɛ ca yɛ moc kɛ mi ji̱ wut mi cɔal ma kui̱ luɛɛth. Di yɛr a liak a te mɛ kɛ ca yɛ moc kɛ dey gua̱a̱th cieŋ kä Kuoth Nhial. Mi a lia̱a̱ jiäk mɛ mi näk yɛn a Nuääri bi raan kar kɛ li̱w a jiäk nɛ cär kɛ jɛ lia̱a̱ jiäk mɛnɛ. Kɔn mi nɛ ruac kɛ yɛ yɛn gat kɔ kɛ wäär kɛnɛ cäŋ dɛr cär mɛ ca yɛ ku cɔl yɛn general Nuäärä gua̱a̱ cia ku nyuuth thi̱n. Wa yɛ ruac ɛ wut jäŋä. Kɛ tɛl lätdɛ yɛ ciɛ ti dee la̱t na. Tɛl lätdɛ yɛ cäkɛ dee la̱t yɛ. Mi kumɛ kɛl pi̱c ala ja lar kɛ kumɛ Junub yɛ duŋdan kɔn diaal ciɛ ti dee la̱t kɔn. Kä Junub cia lät thi̱n. Ɛ ko̱r wec ma bi rɔ tuɔk wal mɛtdan nɛy tëë kɔn tëë la ja luäŋ ɛ gaat Nuääri. Ɛn cä nɛ ŋäc ɛ ɣöö nɛmɛ i̱ mi dee lɛ ben cuuc ni män Nuääri thi̱n. Cä nɛ ŋäc. Kä ti di kɛn jɛ rɔl kɔn diaal nɛ Kuɔth Nhial tin gɔw nɛn kɛ. Ti di kɛn gaat Nuääri. Tëë ca cɔl. Nɛy di cop 65 ti te kä kumɛ ti nak kɛ do̱riɛn thilɛ kɛ jial luaac. Bi raan lat ɛn ɣöö kä yɛn ɛ mi ci kɛn ɛ tuk kɛn ɛ kɔn leŋ wä kɔn raan la tiɛɛni kɛ tuk cäŋɛ ni ɛ ciekdu bä ci cua pɛn ɛ ɣöö duec jɛ baŋ kä ciekdu. Kä cäŋɛ ni ɛ gat i̱ cia dap yɛn pär kɛ ɣöö duec kɛn baŋ mi thil mi jiäŋ mi ca lat. Ŋu cua waŋdun cɔr kɛ jɛ mɔ wut jäŋä. Dee a kuääri cikɛ kuääri. Dee ka yio̱w cikɛ yio̱w. Tëë ciey tën mi ca rɔ lɔcdun Mi cia guic cäŋ a bi Kuoth Nhial lɔcdu lɛp ɔ bɛ lɛp. Bia ji̱ nuɔ̱ɔ̱m ɛ ca la te yiëë wut jäŋä cɛ la rɛy do̱run mi te te yɛn thi̱n. Yɛn gaat kɔ di̱t i̱ nyuut ti gua̱a̱mɛnɛ. Kɔ daam nɛ yɛ kɔ yɛn i̱ bia ni mi ci riɛk bän mi näk dho̱o̱n nuäärä dee yɛn cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ. Mi la nyal ɛ gat dee riak ɛ ɣöö cɛ lar gat dee riak ɣän thomɛ ni riɛmdɛ ni ɣöö dee li̱w ɛ ciöt döör mi cɔal i̱ nuäär kɛ dee nuäär bä raar rɛy riɛk mi ciɛ jäk. Mi la nhɔakä kä gat dee riak ɛ ɣöö lar jɛ ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ, ci lɔcdä tɛth gat tuaŋ ɛ Kuoth Nhial puɔth i̱ ɛ wen mi di̱i̱t kä yɛ. Jɛ mi la lar ɛn ɣöö i̱ gat dee riak ɛ cɛ lat ɛ ɣöö yɛn i̱ diaal i̱ ci rɔ kɔak Kuoth nuäärä känɛ yɛ lam. Cɛ wä Kuoth nuäärä wä lɔcdiɛn kɛnɛ diaal i̱ kɔak tɔ gua̱a̱r di̱t i̱ lɔcdiɛn dee yɛ lɛp kuäär nɛmɛ buar mi wä nɔ kar gat ran ɛ lam mɛ wen ni kä kar gan kɛ. Kä döör mi cɔal nuɛɛr mi tëë yakä. Kɛ riet tɔ̱ rɛy tɛk ɛ dee la ka kapä kä wun mi cɔal i̱ gat dee riakä. Ɛ la riet mi gua̱a̱ nhɔakä lɔ̱ŋ ɛ tɔr gilɛ ko̱ raan mi cɛ riet mi gua̱a̱ riet lɔcni mi la tɛth ɛ jɛ cä riet ɛ päl ko̱ cɛ li̱w. Ko̱ ŋa̱c jɛ kɔn i̱ diaal ruac ti̱i̱ bi guutdan ɛ lia̱a̱. Thil ram la do̱raar. Jɛ lia̱a̱n ti nɛ kɔn thi̱n jɛn gur kɔn ɛ jɛ mɔni ɛ jɛn dee raan dual kɛ jɛ ko̱ dee yɛ guic ni ɣöö do̱run näk kä jɛ i̱ run bi lia̱a̱ nyɔk. Ci liŋ pan kä Galuk ɛn ɣöö tiɛɛk kɛ wun mi ci jiɛɛn mëë na wä rɛy ciëën ɛn a wä jiök jɛn wun ɛmɛ mi cɔal i̱ Patot. Cakɛ bɛ näk kɛɛl i̱ kɛn ji̱ dhɔaarä. Jɛ luɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kɔn nuääri. Family mi ca näk kɛɛl i̱ wä kä lɔc ji̱ bɛ kä ɛ känɛ la wä, ɛ känɛ la wä rɛp. Kä känɛ la go̱l bɔ näk nɛy tiɛɛk kɔn tiɛɛk bä na ben juɔc wi̱i̱nikiɛn. Mi ciɛ liŋ ruac ɛ pan ɛ jɛ luam di̱t ɛ kɔn kɔn i̱ di cɔal i̱ nuääri. Kɔ cɛlɛ cäŋ mi da̱k kɔn ɛ mi naŋ ɛ cɛ lia̱a̱, cɛlɛ cäŋ mi naŋ kɔn ɛ cɛ lia̱a̱, cɛlɛ cäŋ mi naŋ kɔn ɛ cɛ lia̱a̱. Lam ni a nyuur i̱ dueelu bi kuac luaac kɔn nhial biɛ ciec köön ɛmɛ ci Kuoth tekɛ te thi̱n. Mi nak ɛ kɔn kɛ jɛ. Ti ram den ɛmɛ luäŋ ɛ lätni duŋni ɣöö Kuoth in gɔaa rɛl gɔɔydɛ rɔɔdɛ. Ɛ lia̱a̱ nueerä a kuɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Lia̱a̱ nueerä kɛ bɛ cuɔ̱ŋ. Jɛn i̱ cɛ lar kä Baibul di Debit cio̱k 7 kuɛ lar riet in 15 in ɣän i̱ diaal tɛt kɔak kui̱n ɛn kɔ̱kiɛn bi pɛn i̱ kɛ rɛy kɔaŋ dee ca tɛt. Riet nɔ diɛn dee wä gaat ma jiök gaat ciek i̱ cual i̱ duany gɛk i̱ ci lɔcdä tɛth kɛ yɛ lɔ̱ŋ ɛ rɛp ɛ rɔɔdɛ kä kɔn tɛth ni lɔc Kuɔth. Ca kɔn jiök rɛy riet ni Kuɔth dhɔr mi däk rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Ɛ Kuoth Nhial i̱ bɛ rɛm ni da̱kdɛ. Dhɔr mi däk rɔɔdɛ kä rɔɔdɛ. Ɛ Kuoth Nhial i̱ bɛ rɛm ni da̱kdɛ. Mëëdan ɛ cia lɔcdun kä wä bumɛ tet kɛ rɛykun tëë la kualkɛ. Ɛ wut mi cual i̱ Majur. Kɛ mänkun tëë la naŋ kɛ kɛnɛ gaatkun ba kä naŋ ni kä Warap. Ba kä naŋ ni Boor. Mëë ci lɔcdun ɛ ben guic in ɣän ɛ ben bia la̱t cu jɛ la̱t gaat Majiök. Cu jɛ la̱t gaat Duany Gɛk kä lɔc kɛl cu jɛ la̱t gaat Ciëny Aliɛr. Jɛn ɛ te ko̱ridan ku yɛn tɛɛr kä Nathɛr. Kä jɛn ɛ te ko̱ridan ɛ wä yɛn tɛɛr wec ɛ cual i̱ ŋa̱t kä nyaam. Nɛy tëë kɔn tëë ci kɔn kɛ näk tëë ci li̱w kui̱dan ci kɔn wä pɛl li̱th kɛ dɔŋ lɔny lɔcdɛ li̱w wä ni kɛ ciöt do̱ran. Kɛ ca mun a dee gaŋ tëë kɛ wun mi ciɛ lar ɛ ɣöö ɛn bon rɔ̱ mɔ kɛn ben ɛ kɔn ciɛ liŋ diaal ɛ a thuɔ̱k. Dee kɔn ben kɔk ɛ gat i̱ rɔm ni gatkiɛn. Pa̱ny gat ni kɔn tekä Jubɛ rɔm raan ni gat ɛ dee kɛn kɔn ben kɔk ɛ dhɔran kua loth ɛ wut jäŋä mi cärä kɛ yɛ. Ci lɔc tɛɛr general kä tin gɔw. Kɛ nɛn i̱ ciny nɛn yɛ. Mandan i̱ cieŋ mi gua Duany i̱ cieŋ mi gua cieŋ mi kɔc puɔ̱nydɛ. Cieŋ mi cual i̱ Duany ala gaatkɛ in i̱ gua̱a̱m mi ci tekɛ riɛk ɛ kɛn a go̱r ɣöö riɛk ɛmɔ dee nɛy wä cuk ɛ nuäärä kɔ̱kiɛn. Ciɛ nhökdun ɛ ko̱r kä ciɛ nhökdun kɛ lia̱a̱ ɣöö bi nuääri bikɛ ben kɛɛl. Duɔl wun ɛmɔ bɛ thuɔ̱k ni malä. Duɔl ɛmɔ kɛɛliw bɛ thuɔ̱k ni malä. Kä la̱r ɛmani dapɛ la män ti la wä kɛɛl kɛ gaatdi la̱r yɛ tɛ̈th lɔaac ɛ rɛp rɔ rɛy buɔth mi di̱i̱t mi ce̱tkɛ buɔth ɛmɛni. Kä bia go̱r ɛ ɣöö kärɛ ti kɔn ɛ wa macni kɛ kɛn ti jiäk kä buɔyni bia kɔn thal gaatkun bɛ Kuoth Nhial ɛ cuɔl yɛ. Ran Kuoth Nhial a cuɔl ɛn ɣöö Kuoth Nhial kɛnɛ piny dee nɛ ben ɛ kuany inɔ kɛ ram mi ce̱tkɛ nɛ mi cak ce̱tkɛ nɛ dee nɛ ben ɛ kuany ce̱tkɛ nɛ. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi thil ram la kuany ran nɛ Kuɔth Nhial ɛ ji̱n bi rɔ jiäk kä ruaadɛ mɔ bi ji̱n ɛ kuany ran. Ji̱kɛ ni ji̱n ji̱n kä ruaadɛ ɣöö bi ji̱n ɛ kuany ran lɛ ni ji̱n ji̱n kä ruaadɛ. Dee tɛ̈th lɔaac ɛmɔ dee kɛ la̱r gaat diaal tin ci ŋa̱r gua̱a̱m kä Ethiopia. Lɔc tɛth gaat Ki̱i̱r. Bat in cia mat kä Ethiopia nyit gaat ka cɛn mi nyɔk kɛ däk. Röp ran ci rɔ nyɔk töl kä Gambɛlɛ. Kɛ ca yɛn ɛn wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw mi cia la̱t cia lɛ la mi gua̱a̱r lo̱ŋ mi cu lɔc ni ɛn diaal tɛth kä raan mi ci lɔcdu kulɛ tɛth. Ɛmɛ Kuoth in nhial bi lɔcdɛ bɛ tɛth. Kɛ ci Kuoth kɔn jiök rɛy rieni kɛ kuaran cak ni ɛ cäätdan pa̱ny. Ji̱n wi̱i̱ kuɔrɛ ji̱n Kuoth. Raan mi ciɛ ji̱ ɣöö ji̱n ba ji̱ puɔth. La puɔth ɛmɔ la ja ji̱ bɛ com ni kar ku ti ŋuan. Kä mi ciɛ ji̱ ɣɔw bi cäŋ a bak ba lam kɛn ji̱ lam mɔ la wëë kɛ la wëë ni kar ku ti ŋuan. Tëëkɛ cieŋ mi läŋ läŋ kä kɛ nɛ kɔn tekɛ Jubɛ. Tëëkɛ ram mi cɛ nɛn la ɣöö raan cɛ li̱w rɛy pua̱ny ɛ pa̱ny jɛn cɛ li̱w kä ŋuɔ̱t ɛmɛ näk ɛna. Kä cɛ li̱w guic ɛ raan cɛ li̱w.